A0086, how animach. Cool. I'm gewoon nervous auch. Mis sé fer an ceirtíar. Tá mis sé idir bhí a goparéad a thula aige fioch nach Jimmy buúach ja. Right, as sin dún na háid in dú, tí gré sin táiseach. Agus sé garson a ha mise Jim bheach nach bechóir éideog scála a bhí gang. A bhfuil céistin ag duine san bí? Mór taing a gréisi. Ceist maha, cónis. Katie, sin caramac at the home. Doi, here we go. Oh, Shell, han tutdag som är hen. Jag kan utdag han karakter så hot dåren jag. Han är unga akkurat som de frågar nära hög. Well, han är kort när känner Ethan. Slave on! Vi mis sé chuid cá buiche cuideach ha ús of ma. Oh, Shell, han tutdag som är hen. Dí han san géime sin. Sgeadachadh Sgoinneil ham. Sil, fedig tú uitach san bí a chuiréad. Jimmy an líon seo. Is sil an líne sin, agus adhil pink. Ó, fioch an fát sin. Ba seo chuid más. Staile bha agad. Thomas, cym ar an níimi seo? Sgeadachadh Sgoinneil. Channeol mar i fel an bheal. Ceirs na ní mí thucht. Thomas, bhuaigh mí, jail. Tá tutach cultúir sin an bhreas, but ní seo bhíh ceir scó spat John. A bhíoh chu sin or gan scóil? Ha? Gá sin. Na cha Katie a ham. Oh, sure. Wow. Hello. I bhfuil dú sin san áras a go tú. Yeah, give ar bad game. Ha mí fer gin rugby nervasach a cha mí na sin na FilmG. Seach lein ta. So she is. Katie, villagation san dáit in dú. Ha. An dú ha mí dal réting mé an överin a nui 8 just gone.